Shoot. Shoot mo, shoot, shoot. Ay, sakir mo. Oh. Up. Up na. Up. Bilisan mo. Good. Ang bula ako. Ano yung bula? Yeah. Shoot mo dun. Sa ligid. May gulong mo, shoot ka. Shoot mo dun sa gulong. Si sakir mong duwa na di basketball. Basketball di man mag basket mataan eh. Hulog ka dia.